Bismillahirrahmanirrahim. È dhâlem partemmowan sè sabellumma, kaulâ bân sampèyan akantha masalah usulul fiqh. Beliau memberikan kaidah sebagai kaidah è dhâlem sakabbhiyânna masalah. Kaangghuy mempunyai tasawwur sè bhendher terhadap masalah, kaulâ bân panjhennengngan kodhu ngaonèngè at-ta'rifus salim, definisi sè bhendher. Maka kaangghuy paham napa usulul fiqh, kita harus mengetahui definisina. Candhi' bâri'eng, sebelum mengetahui definisi aslina usul fiqh, kita harus membedah kalimat per kalimat. Oke. Èbeddhâ sareng beliau apa itu aslun atau usulun, apa itu al-fiqh. Al-usulu jama'an lafal aslun. Dikatakan sareng beliau bahwasanya lafal aslun jiyâ andi' dua makna. Ma'nan lughawiyun wa ma'nan istilahiyun. Ma'nan lughawiyun lastarè èbahas, ma'nan istilahiyun jhughân èbahas. Dhâri ma'nan istilahiyun ka'dinto usul andi' bânnya'-bânnya' maksod. Coman è ka'dinto sè palèng teppa' dâ' ka bab ka'dinto, èngghi ka'dinto usul candhi' bâri'eng bima'na al-adillah. Al-usul bima'na al-aslu istilahan nèka lahu ma'anin muta'addidatun. Pertama, al-aslu bima'na ad-dalil. Dhâddhi manabi èjama' al-usulu al-adillah. Dhâddhi adillatul fiqhi, usulul fiqhi, dalil-dalil, yakni sumber dalil-dalil fikih. Terus, sekarang berbicara tentang al-fiqhu. Wa ammal fiqhu, bân anapon dhinèng al-fiqhu, lafal usulul fiqh nèka. Ini masih belum masuk dâ' ka kitab usul fiqh, apa sè maksud usul fiqh. Hanya membedah kalimat per kalimat. Falahu aidan ma'nayani. Al-fiqhu ini juga mempunyai dua makna. Falahu, maka panèka kandi al-fiqhu. Aidan kalabân molè ma'nayani dhinèng dua makna. Ma'nan lughawiyun. Nyatana sèttong makna sè bhâsa bahasa, wa ma'nan istilahiyun, bân makna sè bhâsa istilah. Amma ma'nahu fil lughah, anapon dhinèng maknana èngghi al-fiqhi fil lughati mongghu bahasa atau è dhâlem bahasa. Faqad waradat fihi ibaratun, maka ongghu-ongghu tekka fihi è dhâlem èngghi ma'na lughawi fil fiqhi nèka ibaratun, ponapa bânnya'-bânnya' jurbâsan kalimat bahasa. Asahhuha, dhinèng palèng sahihna èngghi ibarat, annahu panèka saongghuna al-fiqhu bima'nal fahmi mutlaqan. Panèka amakna al-fahm, faham mutlaqan kalabân secara mutlak. Sawa'un akanal amru daqiqan am badihiyan. Panèka padâ ka akana aponapa bâdâ al-amru ponapa parkara, daqiqan panèka parkara detail, parkara sè nabu pèkkèr. Am badihiyan otabâ parkara sè nyata, yakni sè ta' nabu pèkkèr. Sè ta' osa kèr-pèkkèr. Parkara ka'dinto nabu pèkkèr otabâ bhunten, ketika orèng paham dâ' ka ka'dinto, makè èkoca' faqih. Makè èkoca' faqih. Faqih. Faqih, yakni orèng sè paham. Karena lafal faqihun, faqaha atau faqiha, ka'dinto maknana faham. Dhâddhi al-fiqhu sè maksod nèka paham. Wa minhu qaulullahi ta'ala. Bân panèka dhâri ka'dissa makna al-fahmu, sè èkoca' fikih nèka faham. Qaulullah, dhinèng dhâbuna Allah Ta'ala, "Qalu ya Syu'aibu ma nafqahu katsiran mimma taqulun." Mimma taqul. Qalu, ngoca' sapa kaomma Nabi Syu'aib. "Ya Syu'aibu, wahai Syu'aib, ma nafqahu, ta' faham pasal kaulâ sadhâjâ, katsiran, dâ' ka sè bânnya', mimma, dhâri bhârâng, taqulu, sè ngoca' pasal sampèyan." Nèka mer-ngomer dâ' ka Sayyidina Syu'aib, èajhâk adâ'wa, engko' ghu paham sè èkamaksod kakè. Mahallu syahid, lafal la ma nafqahu ay ma nafhamu. Ma nafhamu. Wa qauluhu, bân polè dhâbuna Allah Ta'ala, "Ma li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha." Ma li haula'il qaum. Arapa panèka èkaandi' jârowa bânnya'-bânnya' kaum. La yakaduna, ta' para'. Sapa kabbhi kaum, yafqahuna, panèka faham kabbhi kaum, hadithan, dâ' ka kandhâ. Jhâng lè' kabâlâ tho', pas ta' dhik paham, yakni ta' andi' atoro'. La yakaduna yafqahuna, bima'na la yakaduna yafhamun. Termasuk sè biyasa kaulâ bân panjhennengngan maos è dâlem hadis, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din," yufahhimhu, mafaham, yufaqqihhu, faham, faham dâlem urusan agama. Tayyib. Nèka makna lughatan sè palèng epas dâri sekian banyak makna-makna faqiha, faqaha, atau faquha. Wa amma ma'nahu fil istilah, adapun dhinèng maknana èngghi fiqhi fil istilah dâlem bahasa. Secara bahasa, ghi bahasana ulama. Istilah, secara fil istilah, dâlem istilah, istilahna ulama. Fa huwa, maka dhinèng al-fiqhu, al-ilmu bil ahkam. Panèka ngaonèngè kalabân bânnya'-bânnya' hokom. Hokom ghellâ' asy-syar'iyyati, sè bhângsa syara'. Wal amaliyati, sè bhângsa kalakowan. Al-muktasabi, sè èkakasab, min adillatiha, dâri bânnya'-bânnya' dalil ahkam at-tafsiliyati, sè bhângsa parencian. Napa maksodda? Dhâggi' nèka bâdâ syarhut ta'rif. Bâbâna bâdâ syarhut ta'rif. Napa sè maksodda? Kama arrafahul Imam Fakhruddin Ar-Razi. Akadhiyâ bhârâng arrafa sè ampon adefinisiyaghi. Hu dâ' kamma Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, pasèra Fakhruddin Ar-Razi. Wa mukhtasaru kalamihi, bân dhinèng rèngkessa, wawuna korong lebbi. Bân dhinèng rèngkessa dhâbuna Imam Fakhruddin Ar-Razi, ka sahibil Hasil wa Tahsil. Panèka akadhiyâ ulama sè andi' kètab Hasil wa Tahsil. Sahibail Hasil wa Tahsil. Ka sahibil Hasil wa Tahsil. Akadhi sè andi' kètab Hasil wa Tahsil. Ya, dâ' jellassaghi Hasil wa Tahsil, ya. Syarah. Wal Baidawi, bân akadhiyâ Al-Imam Al-Baidawi sahibil Minhaj, sè andi' kètab Al-Minhaj. Wa Ibn Subki fi Jam'il Jawami', bân akadhiyâ sè adefinisiyaghi Ibn Subki dâlem Jam'il Jawami', wa ghairihim, bân laènna kabbhi Fakhruddin Ar-Razi, Al-Baidawi, Ibn Subki, bân sahibis Hasil wa Tahsil. Ala kulli hal, definisi ka'dinto mungkin ta' sakabbhina padâ tentang ulama, apa itu fikih lughatan, tapè lafal kalimat ka'dinto bânnya' sè ngangghuy kalimat ngaghi' bhuru. Èngghi ka'dinto sè èkoca' ilmul fiqh atau al-fiqhu istilahan al-ilmu bil ahkami syar'iyyatil amaliyatil muktasabi min adillatiha at-tafsiliyah. Napa syarhu ta'rif? Panèka penjelasan definisi. Penjelasan per definisi per kalimat. Fal ilmu, maka dhinèng sè èkoca' ilmu, huwa panèka dhinèng ilmu al-idrakul jazim. Panèka ngaonèngè sè mastè. Al-mutabiqi lil waqi'. Sè sasuai, ponapa idrak lil waqi'i ka'dinto sanyatana an dalilin dâri bâdâna dalil. Sè èkoca' ilmu kan saka'dinto. Walamma kanal fiqhu min qabilidz dzunun, bân samangsana bâdâ ponapa fikih istilahan nèka min qabilidz dzunun, panèka dâri adhebbhâna otabâ ara-arana otabâ dâri jihad bânnya'-bânnya' panyangka. Waradat iddatu i'tiradatin ala ta'rifihi bil ilmi, maka tekka ponapa cem-macemma bânnya'-bânnya' tentangan. Tentangan, ètentang bi' orèng. Ala ta'rifihi, angatèsè adefinisiyaghi fikhi bil ilmi kalabân ilmu. Èjellassaghi mekanisme pangataowanna manossa ka'dinto bâdâ lèma'. Pertama, al-ilmu. Al-ilmu. Al-ilmu ka'dinto idrakun bisyai'i atau al-idrakul jazim al-mutabiq lil waqi'i an dalilin. Bâdâ orèng ngoca'aghi apoy jiyâ panas. Ècoba panas ongghu, bitajribah. Ca'na lambâ', al-ilmu ka'dinto bisa èkaonèngè, "In kunta naqilan fas-sihhah, wa in kunta mudda'iyan fad-dalil." Nèka kaangghuy maonèngè èlmo. Dhâbuna Imam Ghazali, ènokil jhughân sareng Syekh Muhammad Sa'id Ramadan. "In kunta naqilan fas-sihhah, wa in kunta mudda'iyan fad-dalil." Sè èkoca' èlmo è dâlem syariat, è dâlem agama, è dâlem ulama-ulama Islam. "In kunta naqilan fas-sihhah," mon sampèyan kèng ngabâlâ oca'an orèng kodhu sahih. Jhâ' bâ'-bhendhârâ. Ca'èpon Syaikhona Khalil mon dâ'iyâ, dâ'iyâ, dâ'iyâ. Dâri dimma bâ'na bisa adhâbu Syaikhona Khalil? Jhâ' bâ'na ta' jhâpo' Syaikhona. Dâri fulan. Dâri fulan, dâri fulan, dâri fulan, dâri fulan, dâpa' dâ' Syaikhona Khalil. Oke. Per fulan ka'dinto ècèk. Orèngnga pernah lècèkan napa bhunten? Biyasa lècèk napa? Mon biyasa lècèk, nèka dhaif. Bânnè karo dhaif, bisa nèka dhâddhi maudhu', melihat dâ' ka isi bân lain semacam. Sebagaimana kita belajar è dâlem ilmu hadis, dalam ilmu hadis, dari fulan, dari fulan, dari fulan, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. As-sihhah. Dhâddhi, sahihna riwayat ka'dinto è dâlem kitab kita, ka'dinto è dâlem Islam, ka'dinto bâdâ lèma' syarat. Pertama, ittisalus sanad. Sè nomer dua, dhabtur rawi. Sè nomer tello', adalatur rawi. Sè nomer empa', adamus syudzudz, adamul illah. Adamus syudzudz, adamul illah. Kita sudah membahasnya di dalam mustalahul hadis. In kunta nakir, wa in kunta mudda'iyan, mon sampèyan kèng aberri'i pandangan, ko-ngako. Fad dalil, kodhu bâdâ dalil. Ghi' bâdâ dalil. Dalil nèka, napa sè èkoca' dalil? Petunjuk atas sesuatu. Apoy panas. Ajâ bânnè angabârraghi oca'an orèng. Arèya apoy panas kan ngabâlâ ka bâ'na. Mudda'i. Ketika mudda'i, kaangghuy anu kodhu bisa abuktèyaghi. Pan ècoba panas ongghu, bit tajribah. Dhâddhi, at-tajribah nèka minal adillah. At-tajribah minal adillah. Maka èkoca'aghi nèka al-ilmu, èlmo. Sè nomer dua, adz-dzannu. Adz-dzannu nèka panyangka, è bâbâna èlmo. Dhâddhi ta' sampè' 100%, ta' yakin 100%. Contona, dumalem rèya mon ca'na BMKG ojhân. Nèka dzon. Sampè' dâpa' dâ' ka dumalem ojhân ongghu napa bhunten? Pan ojhân ongghu nèka èlmo, tao jhâ' abâ' nèka ojhân. Al-fiqh, sè nomer tello' nèka asy-syakku. Syakku nèka mangmang. 5%, 5%. 5%, 50%, 50%. Ongghun ya, enjâ' ya, ongghun ya. Tadâ' neng è pèkkèran nèka sè mamennang. Coman manabi sè dumalem ojhân ca'na BMKG kan menggunakan alat. Coman karena kita idrak, maka nèka èkoca' dzon. Sè nomer empa', wahmun. Wahmun ka'dinto è bâbâna syak, yakni mungkin 25 persen, ya, sè penting ta' dâpa' 50%. Wahmun ka'dinto tidak mempunyai landasan sama sekali. Kèng, ya, cora'ang sih, cora'ang. Cora'ang sè ta' andi' landasan sekali. Sè nomer terakhir, nomer lèma' nèka al-jahlun, ta' tao. Lagi bâdâ jahlun murakkab, jahlun basit. Karena sè èkoca' èlmo ka'dinto al-idrakul jazim al-mutabiq lil waqi' an dalil, mengetahui sè mastè, sè sesuai kalabân kenyataan, sesuai kalabân kenyataan, maka lafal al-ilmu bil ahkam, sè èkoca' fikih definisina al-ilmu bil ahkam. Nèka ta' pas, mè' ta' pas. Karena èjellassaghi al-fiqhu min qabilidz dzunun. Fikih nèka panyangka. Panyangka sè menggunakan dalil, ta' dâpa' dâ' ka èlmo. Sè èkamaksod ajunan Allah, bâ' sè èkamaksod bi' ulama fikih, belum tentu kan. Cuman dari sekian banyak dalil-dalil mengarah ke sana. Nèka èkoca' dzannul qawi. Ulama-ulama adhâbu, nèka ta' mastè teppa', mangkana ulama fikih bhidhâ pendapat. Karena ta' mastè teppa', bhidhâ pendapat. Cuman dari dalil-dalil Quran, hadis, pemahaman teppa' napa bhunten, ta' menjamin. Sè èkamaksod al-qur'u, dhâbuna ajunan Allah, thalathatu quru', sedangkan menurut bahasa quru' itu bisa haid, menurut bahasa quru' itu bisa soccè. Napa bhender menurut mazhab Syafi'i bahwa thalathatu quru' nèka tello soccèyan? Sè èmaksod Allah nèka soccè. Napa thalathatu quru' bhender dhâbuna Abu Hanifah, sè èkamaksod Allah nèka tello haidhân? Nèka ta' onèng, min babidz dzunun. Dhâddhi al-fiqhi ka'dinto min babidz dzunun. Maka dhâbuna beliau, "Waradat iddatu i'tiradatin ala ta'rifihi bil ilmi." Maka ada banyak tentangan. Mè' pas ènyamaè èlmo, mè' ta' èkoca'aghi dhannul ahkam. Bidalilin seumpamana, dhannul ahkam èkoca' al-ilmu bil ahkam. Wa ujiba anha bi ajwibatin. Bân èjâwâb anha ponapa dhâri ka'dissa' i'tiradat bi ajwibatin kalabân bânnya'-bânnya' jawaban. Ada jawabannya. Anapa mè' ulama mendefinisikan al-fiqhu istilahan nèka kalabân dhâbu al-ilmu bil ahkam. Cuman jawaban ka'dinto la yumkinu lil mubtadi' al-waqfu 'alaiha. Sè ta' mungkin lil mubtadi' èkandi' pamola, nga' kaulâ bân sampèyan pamola, al-waqfu ponapa kandhek dâlem membahas ka'dinto, 'alaiha ing atase èngghâ ajwibah. Pamola ka'dinto ta' harus, ta' mungkin ècekkoke parkara nèka kaangghuy takerjhât akhèra neng è awwal. Lagi bisa dilihat lagi dalam kitab Jam'ul Jawami' bân lain semacam. Wasti'abiha bân ngalèmpot èngghi ajwibah. Pas ècongngo' kabbhi napa'an jawabanna. Wa sa'adzkur bân bhâkal anyebbhut pasal kaulâ minha dhâri kassa' ajwibah. Ma dâ' ka bhârâng yunasibu sè nyasowayyaghi ponapa ma al-maqam dâ' ka kadudukan, yakni kadudukanna mubtadi'. Yakni bi' kaulâ jawab alasanna. Qalu, adhâbu pasal kabbhi ulama. Sè aberri' definisi, sè koca' al-fiqhu ka'dinto istilahan al-ilmu bil ahkam. Innal murada minal ilmi huwa dhannul qawi. Saongghuna pa-napa sè èkarebbhâghi minal ilmi dhâri lafal al-ilmu huwa panèka dhinèng èngghi al-ilmu adh-dhannul qawiyyu panèka panyangka sè kowat. Wa 'ubbira anhu al-ilmu majazan, bân èjurbassaghi anhu dhâri èngghi adh-dhannul qawi al-ilmu pa-napa lafal ilmu majazan kalabân majaz. Oke. Sebetulnya tadâ' perbedaan lafal ilmu nèko sè èkamaksod nèka ghâmpang pon. Adh-dhannul qawi. Amè' bisa, dhâggi' bhâkal èjellassaghi. Nèka dalil-dalil bahwa ilmu nèka tor kadhâng èkoca'aghi dâ' ka adh-dhannul qawi. Maka nèka èkoca'aghi al-ilmu majazan, la al-ilmu haqiqatan. Karena ta'rif ilmu ca'na ghellâ' al-idrakul jazim al-mutabiq lil waqi' an dalilin, an dalilin. Oh, nèka ta' sesuai karena bab dhunun, maka sè maksod adh-dhannul qawi. Para' dâpa' ka ilmun karena ngangghuy dalil. Maka lafal yang digunakan tidak menggunakan dhununul ahkam, tapi al-ilmu adh-dhannu bil ahkam. Jadi al-ilmu bil ahkam. Wa huwa jaizun ma'a wujudil qarinah. Wa huwa bân dhinèng ka'dissa' èngghi at-ta'biru bil majaz, jaizun panèka ollè ma'a wujudil qarinah, asartana bâdâna qarinah. Mon èjhelling sampè' marè ka budi, nèka paham bahwa sè maksod ilmu nèka min babidz dhunun. Min babidz dhannil qawi. Buktèna, beliau adhâbu, "Al-muktasabu min adillatiha tafsiliyah." Nèka kasabhân dhâri dalil, yakni hasèl memeras dalil-dalil secara terperinci kaangghuy dâteng hokom. Hasèl memeras nèka kan ta' pastè, belum tentu teppa'. Maka nèka èkoca' qarinah. Qarinah sè menunjukkan bahwa lafal al-ilmu sè èadâ' ghellâ' ta' èkamaksod kalabân ma'na al-wad'i. Ma'na sè sabâ' sè maksod al-ilmu huwa al-idrakul jazim al-mutabiq lil waqi' an dalilin. Kalabân qarinah neng è budi, oh, arè hasèl kasab dhâri adillah at-tafsiliyah, berarti ta' positif ilmu pon. Karena hasèl memeras otak dhâri memahami sesuatu. Maka min babidz dhunun. Maka dhâri ka'dinto, sè maksod al-ilmu ka'dinto adh-dhannul qawiyyu. Ollè hokomma parkara sè bânnè ilmu èkoca' lafal ilmu ollè, dhannul qawi ollè èkoca' lafal ilmu, kalabân syarat kodhu bâdâ qarinah sè anunju'aghi bahwa nèka bânnè ilmu. Sedetail itulah ulama ketika memberikan ta'rif. Kaulâ bân sampèyan onèng ta'rif sè èkarang bi' ulama nèka kodhu al-jami'ul mani'. Jami', sakabbhiyânna essèna kodhu maso', al-mani', sakabbhiyânna dhâri lowar ta' ollè maso'. Sakarèna pan ngaonèngè ta'rif, nèka tergambar napa sè èkamaksod. Maka ta'rif al-fiqhu ka'dinto al-ilmu bil ahkami. Tayyib, nèka paham.